nongni besarok jara drugs nai suisinoi norok jori bongna hamri maya borok cover ngene lama lama guri chongkha norok jori bongna hamrana musung khangke norok sungbai kerenge mano sungno norok call khai mano sin number angkha 7005589230 sini Relay Foundation norok contact khlaine sungbai kerenge mano oro wan sapan narane tok sapan tam narane jot jes dofani borno sungnarogo or kono bedbaw kerei sungbai edik mane edik nargo tipra sapan nargo tipra sabon narogo wansa narogo jot dofani borno sungnarogo omo kono area da tong je jagan pan thailand pan tubi man obaida je jagan fan tuwi mano je jagan fan or faine treatment na mano drugs aja ngki sepai chana drugs ajak suang nangri life no songi tongkha laibo agumalia suang nation darte aborok bosmai kerenge mano o susi yori nai drugs awini ekdom cover sai tongkha nok nongkhor tongkha lama lama bere tongkha buni mani khoboi tongkha obossu cover khajak pan or tubi mano na ni tuwi mano acha o number sim da kaisa da tai tu tong kote duijan number tong te kaisa sar sidi 8118 976401 गे खाजन takte buksong sing phunuguri nai o jaga norok no number ge sui burwano norok o jaga ekdom norok ni busano bachirena musung hangke orok phaidi kaham no treatment manai kaham norok ni busano tai bachiri man pinai asuk sarai phangsin theke norok bohogo tuinai puisioi toroi logoi phai sikla somoyo omahai busa dera ja khangke busu kostong buma buharok tei marak lakha kintu takbo sujuk tongkho borok ka srngi phaijak o drugs aja susiyor jana bahake hamrnai borok no bahake phurungnai oborok borok kahamke saimanjak certificate bumanjak sarkar ni theke aboni bagui no norok dati dati khe o jaga kwrungna ningthung খাজন takte buksong je drugs ajak susiyor jak je busa drugs ai tongo susiyori tongo borok hamyangi tongkha buma bufa kok khanari manliya gangke o jaga tubudi norok ni busanok taisak gothang khlaipina musungkha kaham khlaipina musungkha ke o Bisramganj ni DM office gano kaisa office namjaka borok ni bagui Relay Foundation obo ekdom DM office orokhe DM office Bisramganj bazar phaimen pore uyo jaga DM office tongo tik DM office bai gano no kisisa karaksa karangni himkangke no o jaga ekdom naithothok khlainai Relay Foundation The Addiction Rehabilitation and Counseling Center nene o jaga kaham ke ekdom snamjak o jaga capacity tongo prai 50-60 jona o jaga o naraknai je drugs sajak hamya kobor sai tongkha o busana marak lakha obai khlai norwan chugui tongkhangke takbo somoi tongkho o jaga phai norok jugajok phai je o jaga nai tongnai rok onyo jaga thangai srngui phaijak drug ni sombonde susiyori যদি no drug cover sai tong hangke drug sawoi bono tamke hamrnai bono tamke treatment rnai tam bithi sarnai bono tamke kok phurungnai tamke tonnai tamke sarnai tam sarnai aborok bebak no borok srngi paijak gangke nin bong tamangkha Dilip Dewarma, nin bong khai suron debrma nin bong khai Vishal Dewarma. oborok gangke staff tebo tong bisingo staff ekdom kusung norok na aro thangai phununge ge sagradi ojgan jotoni het sabo ko angno iko sini সমাজত যারা ড্রাগস কুবুলই সিন সোসাইটিও যারা শিকলারক ড্রাগস কুবুলই যারা লাইফ নষ্ট খাইতङ বরং বাকি जों কাছে याप्रिकेटाल सेमानि माने सिन बरक एबा कुबुनि बरक बो अनेक ड्रागस कलगै निजिनि लाइफ एबा निजिनि फ्यूचर नষ্ট खाइतङ ते बाक्सा बुमा भो तङ निजिनि बसाना हामरना पानो हामरै माया ताम गंगे बरक काहाम लामा माया काहाम प्रोसेस साइमिया बाके हामरो so abon bagai जों कासे बुंनि बाय याप्रिसेका सिनि सोसाइटिओ सिनि बसकांनि थिनांनि फ्यूचर दारा सराय निजिनि लाइफ नষ্ট खाइतङ माने बरक न जों काहाम लामा फनुगै बनि लाइफ न तेसा संसाय माने जारके जों कासे याप्रिसेका ताम गे ताबुतो सिन त्रिपुरानो साइमनो अनेक जन माने नेसाव महाय ड्राग्स सावैने निजिनि लाइफ एबा फेमिलि न नष्ट खाइतङ so aborong no norok jodi hamna musungkhe a jagani ongkhorei noni life no tesa katalka snawno musungkhe norok sungbai kwrungui mano जों kaham process no kaham treatment je lama je drugs amani treatment no process tulangai जों nongno hamranai jara guardian rok eba jara sikla mohai sawi klugui tongnai rok jara guardian no hamrana musungnai rok norok sungbai kwrung mano sini kokdung number jak tongnai ar norok sungbai kwrungui norok sung oro treatment process norok rohori mano Sing tabo oro je drugs ajang no sing oro tabo kaham ke tonai sarnai khaga khawani mairok thaske sarnai tongmani ro thas sapsudura leta pata koroi sing oro 24 घन्टा duty ri tongnai norong busano norok dera jano takiri di jong oro just kaham kan nane borong no pura
মানে nok ni borok naimai teke naina chung borok nai tonai na oro kaham kurung kaino মানে norok man rifaina mo jakai chungmai kondolai chono pai contact kai chono chungmai rifai oro hamina mo jongkai amsung sajiban nor o jaga pura hamre si rohonai tena hamreman pore si rohonai tena pura hamre se ronai ja pura counseling rinai মানে ক্লাস খারিনাই যত মানে যে প্রসেস মানে বম থেকে হামনাই আ প্রসেস তুই যত ন বং চন কাহাম কো বং ত্রিং মাই রিনাই o drak chajar nor ke tam ke hamrene o beung nor srung phajek tena আবো চুং যতন বেবাক সাইমানো চুং সিনি প্রসেস তুই যে চুং মান ফাইমা থেকে চুং যে সুরং ফাইমা থেকে চুং বং নাম থেকে ত্রাং চুং বং হামিনা নাম থেকে না inke nor omo bahai ke wan sungman phaile ke asuk building aing phunungla ekdom building naithoke o drak chajar no hamrena bagai musu kosto bahai ke khale bahai ke buka phale ke nor sini baka phaimani karon ka yang thangi bo sin borok baksa sikokngo baksa sawaine thine thi tongo baksa nogo noknukung songsane soksai tongo aun bagai sing mane sin tipra sarong no eba bisibak sin tipra sarong no buni dopa to tong kre habin sin tipra sarong no bisibak mohayo kelege life no so khlai dong ye sing buskang ni thinang ni future ni sin generation ni buskang ni generation mohayo mangi tong hanke baike sana ba am bagai sing ya prime sekata mane nugui malia baka khamo sin borong no mohayo ngai nai thi tongo te mohai nostongoi tongna aborong no sing nugui mai angai sing mane nijini baka khama hayengai nai singo treatment ni bagai sing chaloma khaigata মানে সুরমা খাইগাতা সিন বরং না হামরানা বাগৈ আবনো কয়জাও নরং ন যারা গার্জিয়ান রক নিজেন বসা নর হামরে মাই তংखे নর সংবাই করংদি संबों ना हामरानाय सिनि जे मानसाक संबों ना हामरानाय नंनि यागो याफारनाय आमसनो सं सानामो संगो inke khazan takle buksong sing nukha jaga sikla rok mang borok kabangma jaga nugo recent rehabilitation kholok phano kabangma okra rok bura rok abai khlainai kento jaga o borok ni samung ya kare onne samung ya kare o sikla rok ni nungjak chajarong ni jibon basirna bagai langma basirna bagai borok ya pri semani o sikla rok ni bagai sing waisa borok no hambai tei china hamjak ma ya pare borok no selot wasi ya pare lain haji borok no ekdom nugai ang bukha khom ma tongkha borok ni samung kabangma tongphano ya kare o samung kotor yoromani bagai omo samung chikon ya nungjak chaja kobor khajak mane usrai busani seisphano aglaijak yang thanai yang khalane kok bo khnaglak obno sutui dulnani omosu kosto samungno borok barja nao borok ni bagai busing borok no chubana nangnai busa kobor khajak ni bumabo bharok norok phaidi ojga borok phai malai phaidi e khazan da busang sing busingo kisa phunugana busuk poriskar borok ni bisingo kangka ekdom poriskar busalai be punjo lagi tongmano ekdom kusung yango bo tala by tala gate by gate kaisa gate boy no nokhri me te kaisa gate bo tongo gate mamang kabangma khlagi snamjak ojga nadi pura kusung gomorok pura kusung poriskar yang saka talang phunglain chung hari borok gor phai bole kuno leta pata khe tongnani abai man glak or hunai sunai kabangma yang tebo kusung yang phunu sidi yang o mong kangke boni room yang phasidi ekdom naithoto khlai yang pura chak phunu basidi naithoto khlai chardike guri phunu do mokhai bisingni ekdom naithotok oro joto dormoni no photo rijak bo tong kaisa dormoni simia tamo thurukja hinde allah hinde christian hinde hindu hinde je samantani phan nang positive surna mo jongde photo bahan gobang mar jak tongo nani mo jongkhe naibo tongmanta ekdom poriskar haji joto bisingni kok norok jori saimana musongkhe norok sini office o phaine singbai malai mano te moni process o tam bahai abo sing personally babe guardian bai sing kok salainai norok songai phai malai mano te je te tam saimana musong norok phai singbai malainai kok salainai saiman mano kaham clear ke je o video je karjak tongmani kok rok tebo sinam musongkho omoke tam singya obo hai robo baksa hani mano haipano joto kok pura ojga salia ke ojgao te full details nor information nana musong khangke office direct phaiye borok bai kok salai khangke no nongno dalak sidak sarisine ke tini bai sangla sinai jotono hamba